Rimchaksoenga ripengrang, na·simang sakantiko changsatai da·alni somoiona angni channel-ona. Na·simangna anga da·alo facecam ka·chenga, maini gimin chingo mikka waenga, andala, uni gimin srangjoa ine anga da·alo na·simangna facecam ka·chenga, indiba na·simangna da·alo anga important emergency oetaniko ra·baenga. Na·simang simsakbo aro mikrakchina. Mijalo anga je kattarangko na·simangna on·titi talatna gita ra·bachim, ua kattamingni baksa apsan dake ia da·alo na·simangna oetaniko on·enga. Iano Facebook page-o na·simangna namen iano tale aganatenga. Ian post ka·gipade Champion R Sangma ua na·simangna name tale oetaniko dakenga. Uni gimin na·simang mikrakchina. Indakgipa case-o namja bilongen. Uni gimin ia case da·ona chole dongani gimin na·simang skatang media-o je kattaba ong·jamaina aro photo, video, picture iarangko na·simang ia case-ni gimin mamingkoba agane rojaon nambatgen aro maming kattakoba na·simang cheke rojaon nambatgen ine iamang da·alo jarambataniko dakenga. Na·simang iano post ka·gimin kattako niangna gita man·gen. Da·alo uamang bakrue katta seatani gimin anga na·simangna iano chu·gimik dal·e mesokatna man·jani gimin, detail ong·e mesokatna man·jani gimin iano anga screen crop ka·a, ge·gittam dake ian chu·gimik katta donga, uni gimin na·simang name ka·sine poraie ma·sirachina. Anga ka·donga na·simang poraie ra·gen, anga poraiatjawaha, uni gimin na·simang an·tang poraie ma·sirachina, na·simang sakantiko anga request ka·atenga. Saoba angni family-oni indakgipa na·simang media-o post ka·anirang dongode simsakchina, arode ka·gimin ong·genchim ong·oba delete ka·china, jedakode na·simang namgija ramaoni ba ong·gija dos gri na·simang arrest ka·ako man·jana gita na·simang simsakchina. Uamang da·alo report ka·engaha, arode uamang action ra·naba donga, ja·mano ia court matchotkuja ba ia case matchotkuja, uni gimin na·simang simsakchina. Uamang nambee mikrakataniko on·enga, uni gimin na·simang gisik ra·angchina ba ma·sirachina. Angni na·simangna da·alo emergency important katta janabatani iasan ong·aia. Sakantiko mitela, jemangan nisoenga ia channel-ko. Aro na·simang namnikenchim ong·ode like aro share ka·bo. Jedakode ma·siroroangna gita mo mikrakataniko dakenga. Uni gimin na·simang dos gri a·seloni jokna gita na·simang ia kamko dakjachina. Ong·jaode na·simang dos gri a·selo ga·ake, dos gri na·simang arrest ka·anirangko man·naba donga. Uni gimin simsakbo, indakgipa case-rang bilongen namchongmotja. An·ching nama namja kattarangko cheke ronaba, agane rona gitaba an·ching media-o ia kamrangko dakjana. Uni gimin na·simang sakantiko mitela, changsatai A·chik a·song tangbangchina. Saoba gital dake re·baode channel-ko subscribe ka·na gita man·gen. Mitela.